Dianan 1, 2 y 3 di mei, Aruba ta den un celebracion grandi di Sail Aruba 2015, en conexion cu celebracion di 200 aña di Reino y tambe 350 aña di Koninklijke Marine, Pareha Real lo ta di bishita na Aruba. Naturalmente, cu un bishita asina importante pa nos isla, seguridad ta keda un prioridad. Tin un colaboracion grandi ta tumando lugar pa preveni cualkier eventualidad. Aruba Sail 2015 ta dentro di poco. E organisadornan ta premira un culminacion exitoso pa un trabou duro tras di lomba. Nos a cuminsa reuni ongeveer un aña pasa hunto cu otro departamentonan di gobierno y nos ta haci esey semanalmente pa make sure cu e veiligheid y beveiliging ta hopi extenso, hopi bon voorbereid pa asina cu nos por tin un event di un magnitud hopi grandi unda cu tur hende por participa riba un manera sanamente. No? Tin un colaboracion grandi entre diferente departamento pa sigura cu tur cos cana manera debe ser, specialmente cu tin di haber cu e bishita real. Menciona un par, ta KPA, brandweer, dienst, sorry, Directie Volksgezondheid, AAA, APA, DOW, Serlimar y tin varios mas cu ta belast y tambe betrokken den e event di Sail Aruba 2015. Nos a prepara hopi bon hunto cu e team di Hulanda, e Advanced Team, cu a bin Aruba tambe pa asina nan por sa con e programa ta bay ziet eruit, welke locaties nan en dergelijke. Y e preparacion ta den e estado final. Nos ta bay haci un par di repetities pa asina nos make sure cu tur cos ta bay full bon. Tur stakeholders nan cu a participa pa haci esaki posibel, a traha hopi bon hunto, nos a haci duidelijke afspraken, tur scenario nan worden besproken y masha masha contento y satisfecho di tur e procedures nan cu nos a haci y developments nan den tur esaki. Masha contento mes, si. E lo ta un evento unico, un celebracion mas grandi mes y den cuadro di esaki ta premira un publico hopi grandi. Locual cu mi por bisa ta cu mi ta echt extend un invitacion pa e publico general pa nan bin na APA terrein dia 1, 2 y 3 di mei. E tambe ta un actividad unda cu nos a make sure cu nos a haci tur locual cu ta necesario pa tur hende goza y pasa un dia hopi leuk. Nos a stel voorop cu tambe tin hopi hende, nos ta verwacht masha hopi hende mes y nos a make sure cu nos a pone atencion riba tur e areanan cu ta necesario pa asina muchanan y hende grandinan por ta riba nan gemak. Tambe tin amplio werknemers, dus hendenan cu ta involucra den e organisatie, cu tambe ta verspreid riba terrein. Tambe tin actividadnan unda cu tur hende por pasa un rato hopi aangenaam. Si.